What can cow do? Barnyard boogie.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  But what can cow do? Moo! Hi, boys and girls. Welcome back to ATM English Story Time. I am teacher Cindy. 今天我们要讲的故事，刚刚已经从音乐当中听到了，叫做 Barnyard Banter。今天我们要讲的是有一只 rooster 在 barnyard 里面怎么找都找不到他的好朋友 goose。那今天小朋友你会问我 Cindy， 什么叫做 barnyard？ 什么叫做 banter 啊？这两个单词我不太认识小朋友你知道吗 ？Have you ever been to a farm？ 你去过农场吗 ？When you go to a farm, do you see a lot of animals? Yes, you do, right? 今天你去农场的时候，会有一个房子，我们就叫做 barn。它里头会有小鸡住在里头，鸭子，还有一些小猪，有时候会有 horse 马住在里头，甚至有一些农夫，他会把一些食物也放在里头哦，像是 rice 或像是米米就是 rice 小麦或者是 corn 你喜欢吃的玉米也会放在这个 barn 里头。那 barnyard 这个字你应该学过，就是院子的意思。但我们把这两个字合在一起，它是一个 compound word。两个字连在一起之后，它是新的意思啊。它指的是在你的谷仓前面的那一片空地，有好多的 animals. You can see pigs, horse, sheep, cows, roosters, hens, and some animals like duck and goose, right? 所以你会在这个谷仓前面的这一块空地看到这些小动物，所以 barnyard 这个故事，它这个意思就是说，谷仓前面的那个空地。那 Cindy banter 是什么意思呀？banter is just like people talk to each other, just like chat to each other. 所以今天很多动物在谷仓的前面，就是 barnyard， 他们在 talk to each other, making noise, making sound, right? 所以现在小朋友你已经知道了这一本书 Barnyard Banter by Dennis， 它里头到底发生了什么事情 ？Do you still remember? Can you tell me that who lives on the barnyard? 哪一个 animals who live? Which kind of animals lives on the barnyard? If I say moo moo, if you hear a sound called moo moo, what kind of animal is it? A cow. Very good. If you hear cock-a-doodle-doo, 是哪一个动物 ？Which animals will make a sound like cock-a-doodle-doo? The rooster. Very good. 所以这时候小朋友 ，Cindy 老师要让你回想一下，并且用我们要用的 thinking map 来回想，帮你组织你的脑袋里刚刚在上一堂课，还有在歌曲当中，你听到什么动物？我们把它写下来 ，OK? Boys and girls, now we're gonna draw a circle map. First, I need you to prepare this. 这样子很多不同的彩色的 marker， 我相信你家里也有了，对不对？第二，我需要你有一张很大张的纸，它可以是 any color is fine。这个纸我们叫会议纸，是我们常常在爸爸妈妈在公司里头开会的时候也会出现这样子，来帮他们构思 idea， 是构思点子的会议纸。那我们今天要自己做一个 thinking map。Okay, so first
I need you to have the black marker, like me, and draw a circle first. Draw a circle in the middle. That's nice, my circle. Second step, I need you to draw a bigger circle outside of the small circle, okay? So let me draw a big circle. Very good. Okay, that was nice. How many circles do I get? 1 and 2. 这一个我们叫做 circle map. What shape is it? It's a circle. So that's why we call it a circle map. 那今天我们讲的故事，在这个 circle map 的最中心这一个地方，它就是我们今天要讨论的主题。那小朋友，我问你，今天我们的讨论的主题叫什么名字？ Barnyard Banter。所以你今天要把 Barnyard Banter 写在旁边。Okay, how do you spell? B-A-R-N-Y-A-R-D and Banter. B-A-N-T-E-R。那你今天可不可以帮我画一个谷仓前面的空地 ？Cindy 不是很会画 ，Cindy 随便乱画一下。Okay, so this is my barnyard banter. Here's a place. Okay, so 今天小朋友题目是仔细听了。What kind of animals can you see in the barnyard banter this story? There are 11 animals. 动脑筋想想看。If you know how to spell the word, you can spell it out. If you don't know, if you can still draw it, okay? 你要用画的，或者是你要拼出来，都很棒。Cindy 想要知道你是怎么想的 ，What you're thinking, okay? 所以接下来。我的脑子里头，刚刚你有提示我的，我听到 moo。So what animal is that? Cow. How do you spell cow? C-O-W. That's right. 你要把你的字写在外面这一圈的 circle. This is the main idea, and this is anything you come up with related to the topic. Okay? 所以。接下来你还想到 rooster， 我想要换一个颜色。Rooster, very good. Any others? 还有小朋友想到 peacock， 对不对 ？peacock 是什么？孔雀，但是我不太会拼孔雀，怎么办？peacock， peacock。E-A-E-A-E-E-E cock cock C-O-C-K very good. If you don't know, you can still draw it. Very good. 所以今天我只想到3个动物，但是这个故事里有好多动物，有11个动物哎。那我们现在来听听看音乐。你也准备好一张纸，还有 marker， 我们一起画2个 big circle, and you listen very carefully, and you draw out and you spell it the words. Okay? Let's listen to the music. Say music, please. Cows in the pasture, moo moo moo. Roosters in the barnyard, cock-a-doodle-doo. Hens in the hen house, cluck cluck cluck. Pigs in the wallow, muck, muck, muck. But where's Goose? Where's Goose? Kittens in the hayloft, mew, mew, mew. Pigeons in the rafters, coo, coo, coo. Mice in the grain bin, squeak, squeak, squeak. Okay, that's spell. Okay, 所以今天如果你第一次没有办法跟上这个音乐的速度，你再多听几遍，并且把你听到的 animals 都把它 spell 都把它列出来，好吗 ？Cindy 跟你说，总共有11项，你要记得交作业。如果你交完了11项 ，Cindy 送给你小礼物 ，OK？ 我们约定的打勾勾。所以今天你已经会用 circle map， 而且你自己会自己画了 ，very good。You can use a circle map and draw out the ideas, organize your thoughts, and become a very good painting. 所以这一个
会一直做出来的东西，你可以怎么样？你可以贴在房间里头，你可以怎么样？如果你妈妈是一个老师，她可以贴在她的教室里头，对不对？是一个很棒很棒的装饰哦。那接下来小朋友 ，Boys and Girls， 接下来是你最喜欢的 DIY story time, DIY time. So what's the DIY for today? So, boys and girls, this is today's our DIY. The DIY we're going to do is called dancing popcorn. 小朋友，你对这样的 popcorn 应该不陌生了吧？上次我们在 Little Red Hen 里头也有做这个 popcorn。我们用 popcorn 去做了一个 scale， 然后你用 popcorn 去称重，对不对？那今天我们也要用这个 popcorn 做今天的 DIY dancing popcorn。然后呢，前面你已经做了好多的实验是有关 STEM 或者是 STEAM 的，今天我们也是要有关 science， 但是特别的是跟 chemistry 有关系，化学的部分。所以等一下你就会知道，到底我们今天做的 DIY 有什么样神奇的地方 ，OK？ 所以 let's see what kind of the materials we need. First of all, you need this popcorn. Second, you need a glass of vinegar. 你需要一杯醋，白醋，不要有颜色的醋，就是白醋 ，OK？ Then you need this baking soda, 小苏打粉。Then you need a glass, a bottle of glass, and inside is the water, regular water. 所以这是一般的水，自来水就可以了，喝的水也可以。所以它不可以是碳酸汽水，不可以是饮料。It must be regular water, okay? And you had the batter prepare this box because 因为它会产生，你把这些东西 mix 在一起的时候，它会产生化学效应，然后会爆出来的。所以 you had the batter prepare this box. So let me put inside my bottle in the box first. Then you will find your popcorn are dancing. Okay? 所以首先第一步，你需要把 popcorn 在里头。那我们来放一把 popcorn， 抓一把放进去里头，抓第二把放进去里头。Okay? So now my popcorn is in the water in my glass. Then you need your baking soda. 噔噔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 ，你的水开始变白色了。接下来，神奇的是 ，a glass of vinegar， 倒进去的时候，哇！所以你看，你的这个，我都讲不出话来了，你看，你的 popcorn 已经在 dancing 了，为什么呢？因为我们的 vinegar 和 baking soda， 它们两个会产生出二氧化碳，就跟你的可乐一样。你在喝可乐的时候，是不是就会有那个气？那个造成的那个气就是二氧化碳，它会把我们的 popcorn 从最底下负一层水的负一层，把它载到水的表面出来，爆！泡泡消失了，那我们的玉米又沉下去负一层了。那你这个化学作用一直不断的在进行，那它就会这样子，好像在拉电梯一下子到负一层，一下子回到第一层，一下去负一层，一下子到第一层。这就是你今天的小实验 ，dancing popcorn。那你看一下它可能没有在动了，你又可以拿筷子把它给搅一搅，它又可以再 dancing 了。所以等一下你今天读完绘本之后，就可以跟爸爸妈妈在周六和周日的时候一起享用这个 dancing popcorn。用完的这个 popcorn， 你可以怎么样？你就可以请妈妈做爆米花给你吃啦 ，OK？ 所以今天这个小游戏、小实验 ，wish you have fun with
your parent. Goodbye. See you next time. Bye bye.